Ntawm no kuv yog Suav Tub Vaj, 1023 lub 4 hlis vas thij 4 hnub no na, kuv yuav tham txog uas nim no tsov tom txiaj txos thiab Vaj Teem nkawd. Thaum nyob peb lub niag teb chaws Nplog peb twb khiav tuaj teb chaws no lawm, ces txiaj txos los rau nram, txiaj txos nyob tim qub teb qub chaw ces luaj teb tag muab teb hlawv tas lauj, ces niag toj kub hnyiab ntuag toj ntuag pem tas ces qaib qus qua qua ces txiaj txos txawm mus dib qaib qus no. Mus na has niag hav kub hnyiab tej qhov kub zoo los muaj kub phem los muaj ces qaib qus qua qua tom nim no taw roob tod tuaj no. Ces nws teb chaws muaj muaj pob zeb ne peb teb chaws ces nws mus ces nws ris niag lau qaib dib ntawm ib sab ces nws mus ces nws txawm tsis muaj nqaj tsis muaj dab tsi pov niag qaib ces nws txawm muab pov rau saum lub niag pob zeb. Nws pov rau saum pob zeb ces niag qaib qua qua, nyob nyob me ntsis ua cas ntsia zoj niag qaib txawm tsauj, ces niag qaib me me li lauj. Nws tw tuag yoog lawm ces nws thiaj xav tias ua, ntshe niag qaib pom dav nyob qhov twg pob no na. Ces nws nraim tom ib sab pob zeb, ces niag tsov cia li lug sab pob zeb tod tuaj pem niag qaib ces ua ciav pom cov niag khaub coj nto, xav tias ntshe qaib qus tuaj. Xuas no tib lub taub hau txaij zeeg ces paub tsis tseeb ces txiaj txos cia li xab tib phom nrov nphoo rau ces ua yaub nrov vij voog dua tod ces khaub coj nto lawm ces tus dab tsi ne ua no na. Ces ntim tsuag tsuag tau tshuaj ua no, mus xyuas no, tsov dhia ua av txaws lug ntawm tej ces txawm tias o, ntshe tsis yog dais los yog tsov pob. Ab, niag dais no ntshe niag taub hau dub, ua cas niag taub hau nraug zees, ab ntshe yog niag tsov cas poob niag plaub liab vog txuam dawb thiab, ab ntshai tsov. Es tseem muab dab niag phov ib ntawm pob zeb nrog niag qaib nyob ntawd es mus tom ntej saib puas tuag, puas pom tuag. Mus tom ntej saib puas pom tuag. Mus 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 ces tsov twb mus pw ib zaug tod tos nws. Ces tsov hnov nws mus, tsov sawv kiag dua ib nyuag tawm tod ces khiav dua nram no lawm, nws ntshav liab vog ntag no. Ces nws txawm mus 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 txog nrad ces tsov cia li tshuv tos nws kev na, nyuag xyuv khaub do dig ces tsov niag toj kub hnyiab ces tsov dua nrad lawm, niag hneev ua av tej niag quav hlawv ua zom zaws dua nrad ces ua dua nrad sav, nws tseem xauj nrad, nws tseem nkag nyo mus nrad dhau plaws nrad. Tsov tib pluag rau nws nraub qaum lawm, tsov tom kiag ntag. Tiam sis mas nws xuas phom rau ces tsov niag qhov ncauj tawg tas lawm ces tsov nyis nyag nyis nyag los niag qaub ncaug thiab ntshav mas thiaj tsuag rau nws tej niag qhov qwb plaub hau ces tsov zaum tsaws rau ces tsov khawb tim khawb ho tom tim tom ces ua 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 ces niag tsov saib tom tsis tau, niag tsov tib pluag tom av khaub ces ua nroj qis txoog lawm ces tsov ces txiaj txos ces tsov muab khawb nws nraub qaum sab sab ces khiav nws ntshav liab vog los ces yeej nkaus hlo niag qaib ces cia li los tsev, mam ris pas, ris pas tawv los ces los los 2 xuab moos 3 xuab moos mam txog tom zos ces sawv daws pom, yawg Txiaj cas zoo li ko? Yawg hais tsis zoo li no lawm, ua cas ua cas? Yog tsov tom no. Ib txhia nqaij sab kuv lawm, nqaij sab kuv lawm no ces hais tias yog tsov tom no. Thaum Hmoob hais, yawg cas ua li ko, ua li ko ua zus ua zis tua mus rau hauv tsev yawg, poj niam me nyuam mus thov neeb tuaj ua, thov khawv koob tuaj tshuab los nrhiav tshuaj qhwv lawm, sawv daws tuaj puv tsev ces tus twg tuaj los ua cas tias mus dib qaib qus mus tua tsov, es tsov tsis tuag mus raws tsov es tsov tom nws. Ua cas ho tsis tom ho khawb cuag li no? Xyov li. Ua cas niag tsov no pom xeeb tom neeg ces ho tsis tom kom tau es ho Muab koj khawb li no li xwb, tej nraub qaum so to tas ntuag tas li no. Ces tus hais li cas los muaj ces tus cem hais tias ua cas ho tsis tua. Kuv mus kuv xav ntshe tuag no, xyuas tom ntej seb puas tuag. Kuv tsis niam nqa phom mus ces mus tsov tib plhaw tuaj ces tsov tib tos kuv kev ces cov niag laus muab yawg cem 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 ces yog li ces kav tsij hu neeg tuaj tshuab tso nrhiav chaw rau yawg pw, nrhiav tshuaj nrhiav ub rau no. Tej ntawd thaum ntawd mas ua li no lawm ces sawv daws sab laj ces txawm tsis mus thiab tiag los ces kov tsaus ntuj, tag kis mas txhij zos txhij neeg mus. Ces niag tsov sab sab ne, tib phom tsov niag taub hau, tib phom suab thiab lub niag mos txwv thiab ces lub raug qhov muag los muaj ho lub plas niag hauv pliaj ne ces raug suab tas ho niag mos txwv ces teb ob niag kaum dam daws thiab ces ub yuv niag tsov npuav tsis tau ces niag tsov xuas qhov ncauj tshwb yus txiaj txo caj dab nraub qaum xwb ces ntsw ntsw lo ntshav tas ces niag tsov sab sab lawm ces tag kis lawv mus taug niag tsov ces niag tsov cia li mus pw li ib nyuag daim teb tom ntej xwb ces niag tsov sab sab lawv mus ces niag tsov khiav tsis tau ces lawv mus coob coob lawv muab niag tsov loos tau. Ub, niag tsov niag kaus hniav dam tas tiag, yog tsis txhob dam mas ntshe yawg txiaj tuag lawm lauj. Tus hais li cas los muaj, lawv thiaj cem tias txiaj txo, koj twb tsis yog niag ruam neeg, niag ntses ntsuav li koj, twb paub hais tias tua tsov tua tsis yog tsov los yog dais na, tseem tsis nqa phom mus mas mam xauj es loo, tseem nqa rab niag riam, lawv qab mus saib puas pom tuag, lawv qab mus pom tuag. Koj mas muab hais mas yog ruam dhau los xyov yog kiab tab koj poob hnub thab na. Tus hais li cas los muaj ces txiaj txo ces los ntoo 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 tau ib hlis ob hlis, tej nyuag qhov txhab tej tsov mas muaj muaj taug os, tsov tej tes taw khawb mas voos voos ces los kho kho ib nyuag lub hli ces loos tej nyuag ntawd ces txij ntawd ces txiaj ntxhov poob thab, niag txiaj txo poob thab ces yog los tsis yog, hnov qaib quas quas los tsis mus dib li lawm, tseg ncua, tu qaib dib los saib lawm xwb. Thaum peb hnov tej laus tias mus dib qaib quas mas ceeb faj os. Yog thaum twg ntsia tus qaib me me os, tus qaib caj dab ntev ntev thiab qaib tsauj mas tsis yog dav pom dav mas yog pom plis lawm, tsis yog pom plis mas yog tsov peb yam no xwb es tus qaib thiaj ntshai ntshai no ces txiaj txo mus dib, niag qaib rau ob suab, niag qaib caj dab ntev ntev, ces niag qaib nws me me li lauj, tib twb tuag yoog no ces thaum ntawd tsov twb yuav dhia los tsuab niag qaib tab sis mas txiaj txo ho nyob ze ze ces tab tom txiaj txo cia li xuas tib phom rau ces thiaj raug tsov lawm. Yog tseem tos me ntsis ces tsov tib pluas muab kiag yawg niag qaib thiab tiag, yog thaum muab tau yawg niag qaib ntshe yuav yoob thiab ntshe ho yuav nrawm nrawm ntshe twb ho tsis tau tua niag tsov thiab. Ua muab tham li no ces tib neeg no tus yuav ntse tsis yuav qhia, tus yuav txawj saib tsis tawm no mas peb ua txiv neej yawg mas nim no tus zoo li cas los muaj. Ces tsov tom txiaj txo mus dib qaib qus ces nim no tham li no xwb, kuv ho yuav tham hais tias ua tsov tom vaj teem ne no na. Tsov tom vaj teem mas ho nyob ze ze peb teb chaws ces coj los tom niag nyuj tom ntug zos ces tsov tom nyuj lawm ces los hu zej hu zos, tej mus ua teb los twb ho lawm thiab ces cov neeg nyob tsis txhij thiab ces thaum ntawd yeej muaj nim no phom thaib ham lawm los mas twb tsis yog tias tej phom Hmoob no ne. Ces tej laus hais mas mus ces niag hav ncaug, xyaw niag hav moog, phis phais lais hav ntseej, txawm niag tauj hlais neeg tej niag no ntxhov ntxhov ces tsov tom nyuj muab noj ua dau de ces tsov duav tod lawm ces txawm hu sawv daws tias ib txhia tias caws ib txhia tias mus raws xwb kev twb koos tas lawm. Yeej nyob tsis deb tod ces hu thab ham sawv daws tso mus muab nws tsov nws puav no mas. Ces mus puav ces Paj Teem txawm hais tias, Kuv nyob ntawm txoj nyuag kev tav ces niag tsov nyob pem phab niag pem os. Ces yawg txawm hais tias, Ab, ntshe yuav tau nce ib niag ntoo siab siab es nim no tsov tawm qhov twg es thiaj pom. Tib niag hav mus txhov no, niag hav ncaug siab tas npaum no thiab niag tooj nplaig, niag hav ntoo li no ces tsam los txog los ntse ze los tsis pom es cia mus nce ntoo es los yuav txog kev no ces thiaj pom tsov thiaj tua no ces, Mab Teem txawm mus nce ib tug niag ntoo. Ces nyob kiag saum ib nta ces ua pom ib ncig deb tom tej tiag tab sis mas xyov ua cas zoo li ntawd thiab no. Lawv qw zom zaws ntau nruas neeb lauj, ntau cov niag koos loo khob toj raj pis pis poog poog qw luaj zaj lauj zus, ces tua phom puav raws tsov qub qab thiab ces nim no noog daj quaj ib ntshua ib ntshua raws niag tsov los dua tod rov tod dua no mas, yeej nraim cov neeg xwb ces tus qw hais tias li cas los muaj tus tias los dua nrhav lawm los kuj muaj tus tias tav toj lawm dua tod lawm no. Ces mloog cov niag suab qw no ces ua cas los lawm tiag lauj. Ua cas los pem tav toj siv zas los rau ntawm Vaj Teem ces Vaj Teem kuj ntsia kawg thiab tiag tab sis mas tsov no mas thaum tsov hnov neeg mas tsov plaub ntaug ntaug li, tsov mus qhov twg mas yog koj pom mas nqus zws li tus nab xwb na tsov na. Tsov tsis zoo tej tsiaj hlo yuav ua hav tauj hav nqeeb faib qas hlo na. Tsov nqus zws los mus xwb ces nroj tsuag los tsis tshua co thiab ces tsov xub pom Vaj Teem ces niag tsov cia li tib sab los mus nce hlo niag ntoo nto plaws saum teb, tsaws tib khaws Vaj Teem qhov tso tib ncho ces Vaj Teem thiab niag tsov tib xyu rau hauv ces tsov tsis taus ntxiv li lawm, tsov cia li tiaj lias lawm. Ces pas ntshav tawg kiag ces yawg qw zom zaws hais tias, Ua cas lawm? Yawg qw tib suab xwb ces, Tsuag tsuag ua cas nrad lawm, ua cas nrad lawm? No ces, yog no vim voog ces dev cuag tuag tas li lawm, dev mas ntshai ne tsov na, pom twb qhav nthoob ho khiav nkag neeg ob ceg ces, yawg dua tod lawm ces cia li mus rau tom yawg poob ces yeej muaj cov hnov qw thiab pom ces mus tos tod ces, yawg Vaj Teem suab ntsag tuab qas ntws ho siav tib tu ces mus tib pliag ces xyov lawv kuj tias muab kwv los me ntsis ces yawg cia tuag thiab ces, Vaj Teem yog ib tug niag neeg txawj neeg ntse neeg, ib zaj neej twb pib muaj nyab thiab khov kawg xyov ua cas nim no tsov ho tom tau thiab mas thaum ntawd mas cov laus hais li no, yog koj mus raws tsov mas tsis txhob mus nce ntoo no na. Nce ntoo ces tsov los txog xya deb yim deb ces ntsia nyob nram ntoo ces tsov mam mam xaub luav los ces los txog ces tsov tib sam li niag miv uas nce ntoo ces nto plaws yuav lauj rhe xwb no ces Vaj Teem ces yog ua li ntawd no na. Tib teb nto plaws ces tib kaug yawg qhov tso ces tib ncho ces tsov thiab yawg tib xyu ces tsov lawm tsov. Ces tsis hais tias kwv tsov kwv neeg lauj, ces coj los rau tom tsev. Tuag tsis tuag los tuag lawm ces cia muab ua lub ntees no ces muab yawg coj los tha ces ib txhia mus taug niag tsov, meem txom dab hoov lawm. Mus raws niag tsov ntawd no ces niag tsov ntawd ces lawv twb ua nim no caws luv tes ces raug me ntsis thiab no ces niag tsov mas pw chaw tuab ntog ces niag tsov no nyob phab niag phuaj ciab phuaj khoom ntsuab ntsuab ntawd tig loo ntsia sab niag tim Khas Nyas thiab Roob Nyuj Qus ntawd, niag hauv Nas Nyos ntawd ces lawv muab raws ntawd ces cia li los dhau plaws puag tim Tiaj Xyoob Pom Lav no los rau tom Tsua Av Nkig ces los dua sab puag tom Thaj Kub Lub ces dua hauv Nab Xav Na ces tua nraim dua tim Lam Theeb ces dua nraim sab hnub poob yuav hla Naj Khoom lawm Xas Nyoos Npum Lis ces niag tsov txawm tsis pw li lauj, pheej pw pheej lawm pheej pw pheej lawm, raws raws dhau ncua ces pom chawj luaj tsis tuag thiab ces kav liam no ces niag tsov mus ntshe yuav tuag lawm thiab los, niag sab sab ces yuav tuag lawm thiab sis mas niag tsov cia li dim dawb li lawm. Ces no Vaj Teem cia li tuag ib tug niag tag nrho ib tug niag txiv neej yawg Ces tham txog qhov twg los tej laus hais tias nej raws tsov mas txhob nce ntoo, nce ntoo ces yeej muaj xwm xwb xwb, muaj xwm no ces yeej muaj npaj has no los mas, yeej raug ploj raug tuag xiam neeg no los mas. Ces hais txog raws tsov raws dais mas zoo li no no, raws tsiaj raws txhu lawm xij. Yog koj tua, nim no mus txog ntua ntawm qhov uas tua ntawd, poob kiag ib daim pob txha tso ntawd, tso plhuav tseg lauj. Tus paub ces tso plhuav tseg no, koj raws ces txawm yog kauv muaj lwj los xij peem li. Cov tsiaj tua kauv ces luag muab tso plhuav pheej tseg ces koj paub daim pob txha ntawd poob ces koj tsis paub ces mus ces ib ntsis yog tus tsiaj ntawd tom koj no. Ho kauv thiab muaj lwj mas yog poob li ntawd no ces ib ntsis ces cov ntawd mas tsis muaj kauv tab sis ib ntsis yus cov neeg yuav tua, yus rov tua tau yus neeg no na. Lawv muab txhais lus tias cov npaj has, koj tua tus tsiaj es poob daim pob txha ntawd tso plhuav tseg los txawm yog npua teb muaj lwj los puas yog txhob noj. Nws mus nws qhov ntawd ces khuam maim hais tias luag dab tso plhuav pheej tseg lawm no ces koj yuav muaj npaj has thiab, tus ntawd tuag los koj yuav tuag ib tug thiab no. Tej laus hais ntsees li no. Ces thaum peb nyob peb teb chaws kuv tseem niag me nyuam yaus ces tsov tom peb niag niam ntxawm ib niag maum npua mus pem roob hauv tsua ces, o, mus na has ces niag maum npua noj tas ib sab ces peb niam hlob Npliaj Xab mas nquab cawm phom ne. Kuv txiv txawm tias, Ob, yawg Npliaj los, peb mus, ntshe peb yuav mus nim no tso ruam zov no. Luag tej laus mas ntshai poj ntxoog paub ne, ces tias tso ruam zov no ces cawm phom. Tej laus cov lus kuv muab hais rau nej cov luag, lawv tias coj ruam mus zov xwb hais no ces hmo ntawd hlob Npliaj Xab mus cawm rab niag phom rau, cawm ob rab, ib rab tod ib rab nrad. Ces ua yuav kaj ntug ib tag hmo nrov tib teg nkig nkuav pem ces nej zaum mus xyuas ces ob plhaw ces xyab tus niag daj li ntag. Tab sis zaum ntawd peb mus ces kuv me nyuam yaus ces mus coob coob ne. Ua li kuv pheej hais rau kuv txiv lawm, yog cawm tsov raws dab tsi mas hais tias sawv daws mus coob coob thiaj li ua tau luag thiaj yuam sob. Yog tsov ciaj tsis tuag ces tsis muab cov me nyuam yaus xwb las. Pheej hais tias coob coob es tau tau luag, coj peb mus ne. Tib teg tsov ntog tib teeg ua nim no cov niag nroj ntawd qaug tag nrho ces poob kiag tib daim pob txha tib zoo li lub niag log txiv tob los qhov twg, poob thaum tib lub niag kheej nram dua rau ntawm tsov ntog tib teeg ces kuv txiv thiab lawv cov laus paub paub ne, lawv txawm tias, Ab yog, puas choj, ntshe tsis sab nws mus nws. Kuv los tias kuv txiv, cas tsis mus na, pob txha poob ntawd ces ntshe yuav tuag tsis deb tom tej lawm pob. Pob txha twb poob tuaj, caiv raws tsis tau na, pob txha poob caiv. Mus ces ib ntsis tsov yuav tom yus, tsov pob txha poob mas tsov tso puav pheej tseg yuam tso khoom tseg no, koj khaws daim ntawd ces me ntsis ces tsov yuav tom rau koj no los mas. Hais rau nej cov me nyuam paub no ces kuv thiaj paub hais tias, o, yog mus tua tsiaj tua txhu tso, tej poob daim pob txha no ces ntshe yog li ntawd no ces thaum kuv niag tij laug mus tua ib tug niag npua teb tiag, niag npua teb loj, sawv daws mus nim no txiav kev vim ces los ib tug niag npua teb txij kiag ib niag nta nqeeb niag ntsuab xiab los mus ntshe yog niag twm tswb. Xa tib teg rau dej rau los thiab tod mus xyuas poob daim pob txha thiab tiag. Ces kuv txiv thiab kuv cov tij laug tias, o, puas chawj txhob raws lawm, pom zoo li no ces nws mus nws. Qhov ntawd los kuj tib yam thiab tias, a, pob txha twb poob ntshe sab pob, tsam lam tuag. Tsum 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 no ces los txog tom tsev lawv thiaj tham tias, o, pob txha poob lawm ces puas chawj, tsam tus tsiaj ntawd tsis tuag raws mus ces ho muaj npa has. Tham rau sawv daws yog koj tua tsiaj ho pob txha tsis lam poob nyaij lawm, txawm ntsoog tas los yeej tsis poob. Cuag leej twg li uas rho kiag ib daim pob txha pov ntawd tsum kiag na, ces thiaj tham qhov niag npua teb poob pob txha thiab niag tsov ntawd poob pob txha ces kuv thiaj cim los laus li no tias tej ntawd yog chaw caiv, nim no dab tso li ntawd ces ib ntsis ces yus yeej yuav mag no na. Kuv tham txog tsov tom Txiaj Txos thiab Vaj Teem nkawd ces los xaus li no. Tseem tshuav lwm zaj thiab os, tseem tshuav lwm zaj uas nim no cov Hmoob Tsab thiab es muaj sij hawm kuv ho mam tham. Ob tug ntawd mas neeg tsov txeeb ntawm tes los yog los mas haj yam muaj ceem thiab. Kuv xaus li no, nim no nyob zoo nej sawv daws kwv tij. Nim no kuv tus xov tooj ces kuv pheej sau sau rau hauv no thiab, nim no kuv tsis hais, yog tias leej twg xav paub los hu xov tooj tuaj noog. Tseem tshuav ntau zaj thiab os, kuv hais li no xwb, nyob zoo nej sawv daws os.